7000 et vous pouvez contacter Montpellier Info 136 décimal 625 pour la suite des infos. Golf 2 fois Freeway 29 en service. Oui, 29 en service, 29 c'est le fois. Bonjour, ça s'appelle 332, 150 en vol 133, bon plus bas. Bonjour, c'est Alcool 332, descend de niveau 80, toujours vers votre Je descends au 80 dans le 133, Donc, votre numéro hôtel identifié à PTU, tournez à droite au cap 040 Gauche Trafic et montez niveau 140. Monte niveau 140 et après TOU, à droite il y a 040 et à 135. Et ça fait que vous voulez qu'on reprenne pas au 603 ou on reste au cap 100? Oui, je pense que vous libère alors. Que vous préférez? On peut nous suivre l'itinéraire au 607 et au 30 de droite pour 30 000 lettres, si ça vous arrange. D'accord, autorisé 3000 pieds, cette route, il laisse 30 de droite, rappelez établi. Ici, on relie sur la 30 de droite, on appelle les services sur la 30 de droite. Sur le Descendez vers le niveau 80, prévoyez dégager l'axe de gauche. on descend vers 80, toujours BO 603 et après vous alliez les 30 de gauche, peut-être le 80. Descendez vers le niveau 80. Merci madame, bonne fin de journée. Même appelez le 729. 129, 133, 83, je reviens ça. Au revoir et merci.
Taux de décollage 32 droite, 445 maximum. Pas de problème, hein, merci. Le Louvain en finale également sur la 32 gauche, un peu compliqué. Car 3 to right. Oscar 03, that's Oscar 3 to right, I'll find 401. C'est pas que je vais quitter. Ouais, ça les c'est reçu, bonne soirée madame. November 0 Victor Romeo. Bye. Bonjour, can I please will be ready immediately for takeoff. Please go right. 923, hello. 932 right and way due to arriving Beluga Rivier on the power that just landed. Due to that. Hello,